kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV dɔ̱ŋ jɛn cäŋ ɛ nhiam kä ji̱. Kä ɣöö bi ben kä Nuer Online TV. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ thok nɛy ti naath, bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kä la rɛc. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Ɛmɛ nan ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela jɛn banɛ liŋ. Kɛn kɔn rɛy ruac dan banɛ lat, dee jiök nɔ mi ɛ yɛn kɛ yɛn iti ji̱ di̱i̱ni kiɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi kɛn Nuer Online TV mi jek, go̱rɛ jɛn ɣöö dee subscribe kä dee jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Banɛ ruac banɛ jɛ liŋ rɛy wec kä Gambela. Ruac dan bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr mi ca lat kɛ kui̱ Gambela ku riɛk ɛmɔ kiɛ nɛmɛ kulɛ tuɔɔk rɛy wec kä Jekɔw. Jekɔw ɛ wec kɛl rɛy wec kä Gambela, kä wardan min kɔn te rɛy wec kä Gambela. Jekɔw te piny Nuer Zone, lo ɛ wec kɛl mi te piny Nuer Zone. Gua̱a̱th mɛ mɛn bi kɔn kulɛ liŋ thi̱n rɛy wec kä Gambela kä Jekɔw ci kuäär ɛn kɛɛp Jekɔw ruac thop ɛn ɣöö ɛ jɛn i̱ bɛ nɛy tin kɔn ti la ŋi̱eec bɛ kɛ yiɛn. Ti nɛy tin kɔn tin la ŋi̱eec, ɛnɔ, ŋäc kɔn, nɛy tin kɔn tin ka̱p kɛ, nɛy tin kɔn ti la ŋi̱eec tin ŋi̱i̱c rɛy wec ɛn wi̱ni ti ŋi̱eec kɛ gaat duël gɔ̱rkä. Cɛ lat ɣöö bɛ kɛ yiɛn kä duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn yiɛn ɛ kɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn i̱ yiɛn kä ko ci nɛy rɔ ci kɛn lat rɛ ni wä nɛnɛ. Ɛŋu mi ŋuɔk kɛ yio̱w kɔ? Kɛnɛ kɛn ca yio̱w ca kɛ ŋuk, ala yio̱w tin kɔn tin kɛp kɛn kɛ kɛn nɛy tin kɔn ti la ti ciɛr, ti la ŋi̱eec. Ɛnɔ. Ci lɔcdiɛn cu jiɛk, ci kɛn cu lat kuäär nan kɛp Jekɔw. Ɛn ɣöö mi ci lat ɔ ci nɛy nhɔk kiɛ mi ci gɔaa. Ɛn kuäär ɛmɛ, ɛn kuäär nan kɛp Jekɔw, jɛn cual kɛ jɛ Andrew Tut Met. Jɛ ram dan kɛp Jekɔw kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lo jɛn kuäär dan te thi̱n. Mi ca jiök ɛn ɣöö ɛŋu mi ŋuk yio̱w kɔ mɔ kiɛ ɛŋu mi ci yio̱w kɔ ci ŋuk kɛ jɛ, nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Jekɔw. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn yɛn cia mi jiäk cia jɛ lat kɛ kui̱c ɛmɔ ro̱ŋ yɛn kɛ ɣöö ba yɛ yiɛn. Nɔmɔ ɛ mi ci ɣɔt ɛ lar ɛn tämɛ. Mɛn ci kul tuɔɔk jɛn ɛ. Ɛn kuäär ɛn dan ɛn kɛp Jekɔw ɛn wi̱ni, ni Andrew Tut Met, jɛn ɛ jɛ la chief administrator kä Jekɔw warada. Cɛ polini cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ka̱p nɛy tɔ̱, lotdɛ nɛy tɔ̱ dee kɛ yiɛn kä thi̱jiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn ci na cikɛ bi raar kɛ jɛ. Wa kɛn cikɛ bi raar kɛ cäŋ ɛ 21 kä pay 8 ruɔ̱n 2024. Ci kɛn ben raar lo bi kɛn bi nyuɔ̱th wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛy ci lat ɛmɛ, ca nɛy lat ɛ jiäk ca yio̱w kɔ ca kɛ ŋuk. Kɛnɛ wa ca yio̱w ti ŋuan ca ŋuk kä kɛ, ca lat ɛ ɣöö kɛn ca 30% yio̱w ti 30 wi̱i̱ kä kur kɛ ca ŋuk kä kɛ. Ɛnɔ rɛy wecɛn wi̱ni, ci kuäär ɛmɔ cɛ yio̱w cɛ kɛ ŋuk. Kuk kɛ thilɛ ka̱n ɛn ɣöö ɛŋu mi ŋuɔk kɛ yio̱w kɔ, ɛŋu mi ŋuɔk kɛ yio̱w kɛ jɛ mɔni, ɛ kui̱ny nɛy ɛ kä kui̱ny nɛy mɛ daan lɛ rɔɔdɛ. Yio̱w ti ŋuan kɛ lo̱ŋ ca kɛ dee ŋuk, ɛnɔ. So ci nɛy diaal cikɛ cop ɛn gua̱a̱th kɛl, ko bi kɛn mɛ daan lɛ rɔɔdɛ kä kuäär ji̱ kua, bi kɛn go̱r ni ɣöö ba jɛ liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kiɛ ba liŋ kua̱r in kɔn te rɛy wec kä Gambela. Cikɛ kua̱r in kɔn pay kuany la kua̱r tin ji̱ di̱ni, Miss Alemitu kɛnɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n, la Vice President rɛy wec kä Gambela. Ɛn ɣöö dee kɛ ruac ɛmɛ dee kɛn liŋ, ɛn ɣöö ci ŋi̱eec tin kɔn tin te rɛy wec ɛn wi̱ni kä Jekɔw, ci kɛn jɔwdiɛn ci kɛn ɛ kam nhial ɛn ɣöö ci kuäär in daan la kuäär in kɛp Jekɔw warada, ɛn Andrew Tut Met, cɛ polini cɛ kɛ order ɛn ɣöö i̱ ba nɛy yiɛn kɔn nɛy ti kɔn la ŋi̱eec tin ci ben wi̱i̱ car ci nɛy warɛgani gɔ̱r, ti nyuth nɛy ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci nɛy mɛt kɛ kuäär kɛ mɔ naan cɛ la̱t kɛ ɣöö kɛn ɛ mat kɛ jɛ, nɔmɔ ɛ warɛga mi ci kɛn ɛ gɔ̱r nɔmɔ kiɛ ci kɛn nɛy diaal jiök ɛn ɣöö ɛ mi ci nɛy ɛ lo̱k kä kuäärä mɛ ruac nɛy. Ci kɛn lo̱ŋ ni puɔ̱ny kua̱r lat kɛn ɣöö ɛŋu mi ŋuɔk kɛ yio̱w kɛ jɛ mɔ, nɔmɔ mi ri thi̱n. Kä rɛy warɛgani diaal kɔ̱kiɛn la tuɔk ɛn ɣöö tha̱a̱ŋ guäthni ba yio̱w ba kɛ ŋuk kä ca na bi la̱t mi naan ŋuɔk kɛ yio̱w kɛ jɛ. Nɔmɔ ca la guic ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Go̱r kɛn ɣöö bikɛ thar bi kɛn ɛ ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p la yio̱w la ka ŋuɔk kɛ jɛ, ɛ jɛn naan thop kɛnɛ lɛr ɛmɛ kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn cieŋ nhiam ɛn ɣöö banɛ ruac kɛ kui̱ Jekɔw warɛda. Kɛ ɣöö bi kɔn tin kɔn tin la̱t kɛ rut in ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ wee wä nhiam kä Gambela kiɛ Ethiopia bi kɔn ka liŋ. Tin kɔn la̱t kɛ rut in rɛy kumɛ kä Gambela kɛn tin kɔn la̱t kɛ rut in rɛy kumɛ ni tin ti piny Gambela. Ŋäc kɔn ɛn Jekɔw tëë piny Nuer Zone. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal banɛ lɛn jek kɛ cieŋ dɔ̱diɛn. Bye bye.